Habis? Belum. Belum. Belum, belum. Siapa nama budak ni? Ipan. Ipan. Tapi nak telepon PBSI kita sore ni. Ada ajak ini, tahu ajak apa? Ajak sini. Muda tu ya, memang pindahnya. 16 tahun baru. 16 tahun? 16 tahun? Iya. Masih. Mak tu. Mati tu, asal bapaknya boleh mampu, kan? Nah, itulah masalahnya. Ya, kan? Tu, pembangunan. Oh, ya. Pembangunan. Kalau cak wong bagus ni tu mamak gitu. Dak apa-apa keluar tu. Kita diajak main sini, biar dapat link ke mana-mana. Sponsor. Ponakan Kak Zakir. Eh? Ponakan Kak Zakir ni. Masih panjang itu, masih binanya. Masuk Kak Rudi.